Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Йомағолов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, Әнүәр Нурмөхәмәтов ҡатнашлығында. Ҡуйыусы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов, ҡуйыусы оператор Урал Ғатауллин, ҡуйыусы рәссам Павел Панов, композитор Ришат Сәғитов, тауыш режиссерҙары Нил Дистанов, Урал Халиков, режиссер Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Әйе, юҡ, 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 әйе. Ярар. Айһылыу, туҡта әле. Хәҙер туҡтап тороң. Айһылыу, Ғайсарыңа әйт әҙерәк, тыйыл, тыйылһын. Ялҡытты бит, әй. Ярты сәғәт һайын телефонға саҡырталар. Ярай, әйтермен. Әйт һин уға. Әйтермен, әйтермен. Ҡара әле һин аны, бында общежитиела. Әйе. Ҡөрьәнде яҡлауыма Аллаһы Тәғәлә үҙе лә ҡаршы микән? Ай буйына ике юлды хәтеремдә ҡалдыра алмайым. Ике. Ике ҡәбер минең барып ярлыҡау һорағанымды көтә. Ваҡытһыҙ киткән ике йән миңә тыныслыҡ бирмәй. Эйе, эйе. Бахыр Ғәҙилә. Улым. Улым. Юғалыр алдынан Айҙарым үҙен бик сәйер тотто бит. Минән йылы һүҙ һораны. Ә мин ахмаҡ, уны аңламағанмын. Яҡындарыбыҙҙы аңлай алмайбыҙ шул. Ярҙамға ташланмайбыҙ. Бер генә йылы һүҙ еткән бит уға, бер генә йылы. Эй, Хоҙайым, намаҙымды ҡабул итмәйһең. Өс ҡайын араһында аҙаштырған кеүек ике һүҙемде бутайым. Аҡылдан яҙыуың еңелерәк бит. Хәлдән килһә. Һауығынамы, ҡыҙым? Мәрйәм апай. Өйҙәһең икән. Аллаға шөкөр, ҡара әле өйҙәһең. Мин бит балаҡай һине юғалтып индем. Ҡайҙа булдың һин? Бер. Мин түгел. Мин һине юғалттым, Мәрйәм апай. Әллә сирләп киттем, әмә әйтәм. Нишләп сирләгән ти? Мине ҡасан сирләгәнде күргәнең бар? Тәүбә, тәүбә. Шайтан эшенән. Бер-бер хәл булдым әллә тип уйлап та ҡуйҙым. Бына бәләкәс кенә күстәнәсең. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миңә кәрәк инде. Кәрәкмәҫ, Йә, рәхмәт. ни эштәр бөтөрәһең үҙең? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин бында аэробика менән шөғөлләнеп алайым тигәйнем әҙерәк кенә. Аэробика, аэробика әйбәт нәмәктәкәй ул. Эйе. Ул быуындарға бик килешә ти. Әйе, ҡара әле, аэробика, яулығың килешә үҙеңә. Мин һине яулыҡта күргәнем юҡ ине. Ниңә Аллаһым бигерәк килешә бит. Мине лә саҡыр. Рәхәтләнеп икәүләп үрәнәйек аэробиканы. Саҡырырмын, саҡырырмын. Әй, Мәрйәм апай, әллә килдең әле, рәхмәт. Әйҙә, бергәләп сәй эсеп алайыҡ. Сәй тиһеңме? Бей, сәйҙән оло булып булмаҫ. Хоҙай һуғар тигән кеүек. Әйҙә. Әйҙә, һуң алайһа, рәхмәт инде, рәхмәт. Ултыр бына бында. Рәхмәт. Хәҙер сәй ҡуйып ебәрәм. Күстәнәстәрен тотоп килгән бит. Эй, күстәнәс. Исем өсөн генә инде ул, һөйләмә әле. Көттөм мин һине, Мәрйәм апай. Көттөм. Минең бит хәҙер туғандарым да, дуҫтарым да юҡ тигәндәй. Һинән башҡа бер кемем дә ҡалманы. Эй, Рәшиҙә балаҡайым, бына аның була торған хәл. Эйе, эйе, бына Ғаязың ҡайтһын әле. Дуҫтарың да, иптәштәрең дә, туғандарың да барыһы ла йүгерешеп килеп етерҙәр әле. Эйе, эйе. Әйткәндәй, Ғаяздан хәбәр-хәтер юҡмы? Юҡ. Өмөтләнмәйем дә инде хәҙер, Мәрйәм апай. Ул әйтһә, өҙөп әйтә лә ҡуя бит. Киҫкән икмәкте кире йәбештереп булмай ул. Ауыр миңә, Мәрйәм апай. Ауыр. Күрәм, балаҡайым. Күрәм. Һиңә бәлки көлкө тойолор. Мин бит хатта Ҡөрьәнде уҡый башланым. Йолаларҙы өйрәнә башланым. Ләкин Хоҙай Тәғәлә ҡабул итмәй. Эй, балаҡай, туҡта әле, эш бында Ҡөрьәндә генә түгел. Аллаға ышаныу әле ул ваҡытында намаҙға йөрөү генә түгел. Иң мөһиме, күңелеңдә үҙ Аллаң булырға тейеш, балаҡай ғынакайым. Эйе, эйе, үҙ Аллаң. Шунан инде күңелең ҡушҡанса эшләйһең, йәғни Аллаң ҡушҡанса эшләйһең. Ҡара әле, Рәшиҙә балаҡайым, теләйһеңме мин һиңә бер кәңәш бирәм? Кәңәш? Эйе, эйе. Бына күңелеңдәге таш ҡулың менән алып ташлағандай булыр. Эйе шул. Хәҙер сәй генә яһайым да, Мәрйәм апай. Эйе, эйе. Тыңлайым. Рәхмәт инде һинең килеүеңә, Мәрйәм апай. Тыныслан әле, тыныслан, балаҡайым. Сәбәләнмә, тыныс ҡына тыңла әле. Мин тыңлайым. Мәрйәм апай, һөйлә. La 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 ta ra ta la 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 la. Нимә көтмәгәйнеңме? Көттөм. Нишләп? Дөрөҫөн әйткәндә, көтөп арыным. Беҙҙең ҡатындарҙың түҙемлелегенә һәйкәл ҡуйырға кәрәк бит. Һәм Салауат һәйкәле янына баҫтырып ҡуйырға. Әйҙә, ултыр. Нимә баҫып тораһың? Рәхмәт. Һин мине ғәфү ит, ярамы? Мин өҫтәлдән һауыт-һабаны алып ҡуяйым әле. Холҡоң тураһында ишеткәнем бар. Ҡурҡма, мин ҡатын-ҡыҙҙар менән һуғышмайым. Мин уларҙы йомаҡ кеүек сисергә яратам. Йомаҡ? Ниндәй йомаҡ инде ул? Сер булмаһа. Тартаһыңмы? Юҡ, мин тартмайым. Һин бит тартмайһың. Һинең барыһы ла кешесә түгел. Ауыл ҡыҙҙары ҡалаға киләләр ҙә иң беренсе тартырға өйрәнәләр. Ләкин беҙ ҙә йүкәнән тегелмәгән. Гүзәл, был осраҡта һин хаҡ түгел. Ауылдан да төрлө ҡыҙҙар сыға. Шулай бит? Йә, ҡатын-ҡыҙҙарҙа ниндәй йомаҡ күрәһең инде? Характерыңдағы ҡапма-ҡаршылыҡ. Мәҫәлән, ни өсөн ул ҡатын-ҡыҙҙар ят ирҙәргә йәбешеп баралар? Шуны аңлап бөтмәйем мин. Сөнки, Айһылыу, һәйбәт егеттәр күптән өйләнгәндәр. Һәм тағы ла уларҙың ҡатындары менән бәхетле түгелдәр. Ә башҡалар менән бәхетле булырҙар инеме? Уйлап ҡара. Берәй нимә эсәһеңме? Ултыр, сәбәләнмә. Минең йомошом етди. Беләм инде мин нимә һөйләреңде. Һин, Айһылыу, минең донъяла иң ҡәҙерле нәмәнән мәхрүм иттең. Һин минең бәхетемде һәм мөхәббәтемде тартып алдың. Гүзәл, әгәр ҙә һүҙ Айҙар тураһында бара икән, бында минең ғәйебем юҡ. Һеҙҙең яҡын кешеләр булыуығыҙҙы мин күптән түгел генә белдем. Ғайсар һөйләне. Һеҙ дуҫтар булғанһығыҙ икән, ә? Эйе, беҙ яҡын дуҫтар булдыҡ. Ә һин, әгәр ҙә һин булмаһаң, әгәр ҙә һин шул төпкөл ауылыңдан килеп сыҡмаһаң, беҙ әле лә Айҙар менән бергә булыр инек бит. Һин, Айһылыу, ғәйепле. Һин башта Айҙарҙың мөхәббәтен тартып алдың, ә һуңынан үҙен. Тимәк, Айҙарҙы кире һиңә ҡайтарһам, һин миңә Ғайсарҙы бирәм тиһеңме? Шуны әйтергә теләгәйнеңме? Ғайсар бер ҡасан да минеке булманы. Кстати, ул һинеке лә түгел. Ҡыҙыҡ ҡына һөйләйһең һин, ә? Уның хәҙер яңы хужаһы бар. Ижат. Ә Айҙарға килгәндә инде, уны хәҙер миңә бер кем дә ҡайтарып бирә алмай. Айҙарҙы мин һиңә ҡайтарам, Гүзәл. Теге донъянанмы? Теге донъянанмы? Айҙар иҫән, ул тере. Ә мин һиңә, иремде миңә ҡайтар тип инәлергә килмәнем. Был һорау менән мин бер кемгә лә бер ҡасан да бармаҫ инем. Айҙарҙың һорауы буйынса килдем һиңә. Гүзәл. Тимәк, Айҙар иҫән? Мин һиңә бер тарих һөйләйем әле, Рәшидә балаҡайым. Оҙон ул. Оҙон булһа ла һөйлә. Һөйләй китһәң, бик оҙон да һымаҡ түгел әле ул. Был хәл минең менән булды. Һуғыш йылында. Һуғыш сыҡҡас, Беренселәрҙән булып иремде мин һуғышҡа оҙаттым. Һәм берҙән-бер көндө беренселәрҙән булып пропал без вести тигән хәбәрҙе лә мин алдым. Ҡот осҡос хәл ине был. Һис башыма һыйҙыра алмайым. Аҡылым менән һис кенә лә аңлай алмайым. Нисек инде әйтәм, 2 метрлы бәһлеүән кеүек ир тотам да без вести пропал булған әйтәм. Төндәр буйы илап сыға торғайным. Ҡайт. Ҡайт, күҙ нурым тип. Аяҡһыҙ, ҡулһыҙ булһаң да ҡайт, әйтәм. Илайым, ялбарам, төндәр буйы йоҡламай торғайным. Бер ваҡыт башыма һуҡҡандай булып аҡылыма килдем. Туҡталым, әйтәм. Мин бит бының үҙенә ялбарам. Миңә бит Хоҙайҙан һорарға кәрәкме, әйтәм. Ҡайтар минең бәһлеүәнемде, ҡайтар минең күҙ ҡарамды тип Аллаһы Тәғәләнән, Хоҙайҙан ялбарырға кәрәк бит, әйтәм. Шунан торҙом да, хәйер алдым да, ауылдың бер ҡарсығына хәйер илттем. Һуғыш йылы ине бит, аслыҡ йылы ине. Барһам, бахыр ҡарсыҡ үлем түшәгендә интегеп ята. Шунан күп балалы бер ҡатынға хәйер индереп бирҙем. Шунан мохтаждарға хәйер таратып сыҡтым да, әйтәм, әйҙәгеҙ, иремдең иҫән ҡайтыуын Аллаһ Тәғәләнең күмәкләп һорайыҡмы, әйтәм. Шулай итеп, бөтә ауыл менән ялбарҙыҡ. Ышанаһыңмы, юҡмы, балаҡайым? Күп тә тормай, иремдән хат алдым. Иҫән, иҫән, минең бөркөтөм, иҫән. Тик ҡаты яраланған булған, имгәнгән. Бахырҡайым. Тимәк, хәйер тиһең инде. Эйе, эйе, Рәшиҙә балаҡай ғынаҡайым, хәйер бир. Мохтаждар менән генә бүлешерлек хәлең барҙыр бит инде һинең. Хәйер бир, балаҡайым. Хоҙайҙан тилме һора, ялбарып һора, Хоҙайға берек. Эйе, эйе. Рәхмәт, Мәрйәм апай. Рәхмәт кәңәшегеҙ. Туҡта әле. Мин һиңә әле бер бүләк бирәйем әле хәҙер. Хәҙер, туҡта, хәҙер. Бына. Эй, балаҡайым, бүләк тиһең инде, төҫөн итеп кенә кейәрмен. Рәхмәт. Эйе, һиңә килешер ул. Бына, бына ҡара әле. Рәхмәт инде, балаҡай, балаҡайым. Эй, Хоҙайым, теләгән теләктәрең ҡабул булһын, я Рабби, Хоҙайым. Рәхмәт. Босс. Бригадир. Һин беләһеңме, ниңә беҙҙә һауым түбән? Юҡ. Быҙаулап йөрөгәнгә. Һиңә нимә ҡушылғайны? Был һиңә һуңғы һынау, иҫеңдә тот. Һин Ғаяз түгел. Һинең юғалыуыңды бер кем дә һиҙмәйәсәк. Ә инде Мухаға килгәндә, тем более бер кем дә безелдәмәйәсәк. Действуй, быҙау. А где у тебя вымя? Хана беҙгә. Не ссы. Ствол давай. Давай, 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 давай. Я сам. Шап. Балалар, я? Йыраҡ китмәгеҙ, Айгөл, Эльвира. Я ниндәй уйынды уйнайбыҙ бөгөн? Айгөл, ниндәй уйынды? Бер бабай юлға сыҡҡан. Я, Айгөл тора әле ул уртаға, эйе. Я. Бер бабай юлға сыҡҡан. Тәгәрмәс таба. Уйнай тороғоҙ, яме, мин хәҙер. Нисәсе кәрәк булған. Бер бабай юлға сыҡҡан. Тәгәрмәс таба. Балалар? Нисә? Һаумыһығыҙ, балалар? Һаумыһығыҙ. Әйтегеҙ әле, бында һеҙҙе ҡарай торған апайҙар бармы? Һеҙгә кейемдәр, уйынсыҡтар ала торған апайҙар бармы? Бар. Бында ундай апай бар. Ә ҡайҙа улар? Улар йортта йәшәйҙәр. Ә, тегендәме? Ярай, ярай, рәхмәт. Уйнағыҙ, йәме, уйнағыҙ. Йәгеҙ, йә. Рәхмәт. Айгөл. Уйнайбыҙ, уйнайбыҙ, уйнайбыҙ. Айгөл, бер бабай юлға сыҡҡан. Ҡайҙа әле, тор урыныңа. Ғәҙилә? Я Хоҙай, һинме? Мин. Һин иҫәнме? Күрәһең, иҫәнмен. Йәгеҙ әле, балалар. Барығыҙ әле, йүгерегеҙ, бар. Мин бына хәйер килтерҙем. Күрәм. Һин минең ҡулымдан уны ҡабул итмәҫһеңдер инде. Алырғамы, юҡмы икән, Хоҙай үҙе белә. Мин бер нәмә лә һорамайым. Тик бына был әйберҙәр, бына был балаларға файҙаға ғына булһын ине. Яҡшы. Һин, Ғәҙилә, һорамайың да, был төргәктә нимә ятҡанын. Бында нимә икәнен мин беләм. Алла ярҙам бирһен үҙеңә.